dyma ni, y foment fawr yn gogledd y prif gylch a barnu Prif Bencampwriaeth y Merlod adran A yn y Sioe Frenhinol flwyddyn hyn. A fydd ddim lot o chans da hwnna, yr ebol, ond wrth gwrs fe fydd e fam yn gobeithio. A mae yna sgrechen wedi bod a'i fame sydd wedi cael hefyd, a hynny yw Diwergence Hayley a'r gŵr sydd yn taro'r air yw perchynog Welsh Lewis o'r iseldirodd. Cusan mawr i Lawri Reid sydd yn trafod yr gaseg fagu ifanc hyn. Diwergence Lawri wedi ennill dosbarth y caseg magu ifanc. A dyna hi Prif Bencampwriaeth y Sioe Frenhinol yn yr adran A. Dyna beth yw moment feth. Antyfe. Antyfe. Mae'n siŵr bydd yna digon o luniau cyn bod Hayley yn gallu dangos y symudiad oedd wedi dala'n llyged ni i ennill yr gystadleuaeth hyn, ac wrth wneud ni yn ennill tlws Captain Hawson, wrth gwrs, sydd yn rhywbeth mae bob un sy'n magu adran A y moyn dros y mantel yn dyn nhw. A wedyn Islyn Purdy fyna? Islyn Purdy yn Is Bencampwr. Wel, da iawn hi. Dora Wyn Jones fi nawr, wedi priodi, mae pawb yn priodi. Mae'r enwau newid, ond ie. Ar rannu mam, wrth gwrs. Ie. Dim priodi ar rannu mam, dangos. Dangos. Sian. Dyma ni, dyna'r rybian holl bwysig, y gorau gallwch chi gael yn y cylch yn yr adran hyn. Ond mae hi Hayley'n disgwyl eitha cŵl o beth i byddach. Odi, mae di cael beth o ddim moyn nawr. Mae'n gallu ymlacio. A Lawri a Wylad fyd fi'n caru. Ie. A beth da bod Wylad yn y cylch. Ond yw e. Yn cael twmlad a cael deall beth sy'n digwydd a dim eistedd edre yn yr iseldirodd ar y we. Odi, mae Hayley wedi dala'n llygad ni a fi'n gwybod mae sawl un sy'n rownd y cylch mae wedi tynnu sylw pawb wrth y symudiad, y patrwn, achos amser mae'n mynd, fe gewn ni weld yn gadrod mas nawr, amser mae hion yn mynd, mae'n mynd. Mae'n codi am mynd. Mae'n isel ar ei engine, ar ei tu ôl, a mae blaen hi, mae taid blaen hi mynd amdani. Ie, odi, wyt ti'n reit fyna, a wyt ti'n sôn yn gynharach beth, a wyt ti o ti'n meddwl bod Judith Reid y beirniad yn edrych am rhywbeth gall fi mlaen i gael ei dori yn wneud gwaith yn dife. Ond fi'n siŵr bod hi'n gaseg fagu dda, ond fel o ti'n gweud, dwi'n gweld hon yn carrego cyfrwy, yn rwydd. Mae digon o sgwp. Digon o sgwp. A bydde pleser. A ffrant pertau. Ie, bydde ti'n cael twmlod da yn eistedd yna. Ie. Lle licen i gael shot o ddydd, lle? Fi ofyn nawr. Bydd y pris dy bach yn eisiau nawr. Fi'n credu yn fydd e. Fi'n credu bydd Wylad moyn iddi fagu mwy fi'n credu. A sa'n siŵr yn eith Lawri adael i mas o'i golwg i am sbelfach, chwaith? Na. Moment mawr i hi fyd. Na. Mae'n anferth o beth i gario. Odi, tlws Captain Hawson. Jens Hayley, wrth gwrs, Prif Bencampwraig, yr adran A, wrth y march Springborn Capricorn. Dad fyna do mewn. Ac allan o weird unique. Yw Reid, tad Lawri sy'n trafod. A dim dawt wedi carthu'r gaseg ba. Sen i'n meddwl. A llon gyfarchiadau mawr i Bencampwraig yr adran A. Diwergence Hayley yn dwylo Lawri Reid am y perchynog. Welsh Lewis, a dyma hi ar y drot fel y gorau mas o'r cylch y Sioe Frenhinol ac ag edre falle i'r iseldirodd le gath i magu.
Champion, Welsh 2022, the best Australian, Merlod Mynydd. So I'd like to thank all exhibitors, the judges, the stewards.